Швыжьымта бзита, хвдузабу абджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Чкӏвын район йаланакӏуа Гвым кыт апны ачӏваква ацӏаргахтӏ. Псыжв кыт йалацауа Джанымбей Мухӏарби йыхьыз зхъу аурам арчӏаджьра йалагатӏ. Москва апны йакӏвшаз йхӏаракӏу анкъвакъвра фестиваль апны ауагӏахъа театр «Инджыкӏь» апхъагылара гӏатыргатӏ. Акыт нхитӏ, акыт бзазитӏ. Гвымлокт апны щарда мцӏуата ачӏваква рацӏагахра йалагатӏ. Хӏтелерадиокомпания анхагӏвчвагьи хӏхъатала йыхӏбарныс хӏылшатӏ акыт ауагӏа ауи анхара уыс йшалу. Шваргьи швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Абар, абарат йрапшу ачӏвахъгӏаква уаугьи хъвшвгьи адрымгалуата йгӏадырйитӏ Гвым кыт апны. Агӏвычӏвгӏвыс дызрыпшдзауа ауысква рыуапӏ анхарагьи. Щымта уалагата йхъвландзыкӏьа Гвым кыт апны ачӏваква ацӏаргахитӏ, ауат йалырхитӏ, архъа йгӏаквыргахитӏ. Ауат зымгӏва зчпуш уагӏагьи атахъыпӏ. Ауи гӏалцӏла акыт абзазагӏвчва нхартата йгьчӏвам, зджьаргьи йтымцӏуата хӏальальта йгӏарынхауа хӏальальта йырфахитӏ. Йа ауи ацкӏыс бзи, апсабара пшдзауылата, хӏауа цкьа таугауата, йуцриу акыт апны уынхарныс. Уахьчӏвала араъа ачӏваква гӏазырхарджьуагьи, йгӏацӏазгахуагьи, йырхьпшуагьи зымгӏва шалу уагӏата 40 аъара нхитӏ. Араъа йгӏаджвыквицӏан первата хӏйыцта хӏынхатӏ. Йапш чкӏвын ракыт аурупшгӏата йгьуауашым хӏызцынхаз. Мшкӏымзара мшкӏы хӏгьгӏарымшвхӏакӏватӏ. Швабыж ари зчпаз Аллахӏ дизыразхатӏ. Йхӏхӏвуш ачӏвыйа, нцӏра йымазтӏ. Йгӏашвыхъвума нхара? Йхӏыхъвитӏ. Ахчалагьи, быгӏвчалагьи, зымгӏвалагьи обеспечивать хӏайчпитӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ. Ужвы ачӏвыйа йбчпауа, Амида? Ужвы сынхитӏ, йалысхитӏ. Гвымха ищти бзи. Абзиква рхвгӏитӏ гьакӏвма, йгӏайтӏ йара араъа? Йара араъа на место. Агвымхаква абажвгауа? Агвымхаквагьи асок апны йхӏщтитӏ. Гвымхата, ну, агъ асквщатӏ, ауи акӏвымкӏва урожайгьи бзиквщан, ма агъ тӏакӏв гӏайзарархатӏ, ауи акӏвымкӏва. Йшалагьи закӏы йкӏашвпсауата йгьцум ауыс. Мамо, мамо, закӏы гькӏахӏымпсастӏ, бзита йгӏайдахӏвтӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ. Ауи амщтахьла ара коллективгьи швабыж йколлектив бзипӏ, йацӏагылитӏ. Бзихушызма ари апш уыскӏ ужвыгьи гӏвба-хпакӏ ахъыртӏызарквын закыт? Рыцӏагьи бзихушын, хӏъадгылуашыз хӏымазлун. Сом гӏагӏгитӏ, Аллахӏ йбзирала, зджьаргьи хӏгьтыцӏуам акыт. Ари ауыс хӏангӏалагагӏваца ага хӏапсазтынгьи, ужвы хӏайгвыргъьахуа тшыгӏврабажв гӏацӏгӏагахитӏ, йхӏвитӏ ачӏваква йырхьпшуа Татаршвауа Ахӏмад. Ари ауыс хӏаналага пщысквша цӏита хӏаналагуз хӏа хӏакӏвын вообще сад гӏаджвыквызцӏаз арайон. Хвыцта, цӏла хвыцта йлахӏцӏан, абар акыт гӏахӏцхърагӏумцара Аллахӏ дырзыразхатӏ, аса йгӏахӏрийитӏ. Сынчӏва абар бажвта урожай йгӏахӏнатын. Араса йгӏацӏгӏагауата йыжвбатӏ, анаъа йхӏцхърагӏитӏ акыт. Садкӏ хӏшвырчпа рхӏван, ауаса хӏнапшыгӏапштӏ, хӏазхъвыцтӏ, хӏназхъвыцын хӏалагатӏ ауаса. Йачӏвы-баргвырата йхӏымаз, асы акӏвын баргвырата йхӏымаз. Асы хӏцӏанакӏуан ацӏлаква гӏадзахвыцыз. Абар тшгӏащтӏырхын уже хӏуысгьи тӏакӏв ймирахатӏ. Апочва анализ хӏчпатӏ, йаквшвуш ацӏлаква, йхӏыквшвуш, хӏклимат йаквшвуш. Ауаса йгӏахӏархӏвтӏ, абари апш цӏла атахъыпӏ. Асортква хӏархӏвын ауаса йлахӏцӏан, абар йгӏайытӏ, помощь алахӏхытӏ. Йшахӏвауа, йапхъахауа асквшква тӏакӏв баргвын, ужвы йшцауа ауаса баргвыра ду швгьашӏашвахуам, гьакӏвма? Уже щта, уже хӏуысква бзихитӏ. Мирахатӏ хӏуыс, ацӏлаквагьи духатӏ, уже ауаса йгькапризнахым, бзита йгӏахӏнатитӏ. Ужвы йшцауала асы ауаса йгьшвызарархум, ауаса сынчӏва агъ гӏасын ауи тӏакӏв йшвызарархатӏ, гьакӏвма? Щта, сынчӏва агъ гӏастӏ, цӏыпхгьи тӏакӏв йгӏастӏ. Ну, ауи хӏазхъвыцитӏ, йхӏчпуш ужвыгьи гьхӏыздырам. Йа сетка кӏнахӏхӏвуштӏ, йа градобойня дыргылуаштӏ рхӏвитӏ, аправительство йалачважван, щардагӏвы агъ гӏасын, Ауи хӏапшыпӏ йырхӏвауа, ужвыгьи утвердить гьрымчпастӏ, или градобойня рчпуштӏ, или сетка хӏыргылуашма, ауи апш уыскӏ хӏазхъвыцитӏ. Лей Заур, Аджьбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Гвым кыт апны йгӏадыргӏвуа ачӏваква рацӏагахра йазынарху арепортаж рыцӏа йуацӏыхта хӏнатраква рпны швапшырныс швылшуштӏ. Къарча-Черкес Республика йцӏыхъвахауа асквшква йазалху афедерал программаква рыпкъ йтата уыс щарда акӏвдыршитӏ. Акытква рымгӏваква дырчӏаджьитӏ, газли дзыли йадыргалитӏ. Йалкӏгӏата Дарыкъва кыт апны. Ауат ауысква зымгӏва Псыжв апны йшдырхъйауа знымкӏва йгӏахӏырбахьатӏ. Араъа Набережная, Чкатуева, Победы йгьи Симхова зхьзу аурамква абжьараква йрылацауа йажвыз ацагаква шырпсахуаз, ауи акӏвымкӏва йара ари акыт апны амгӏваква шдырчӏаджьуа. Азджьара асфальт щтӏарцӏахьатӏ, азджьарагьи йаздрыхӏазыритӏ. Абар ужвыгьи аурам Джандубаева апны атрасса угӏалагата апхха ахъахь йаныргӏалу афутбол асырта тыпдза асфальт щтӏарцӏитӏ. Арат ауысква зымгӏва заквхӏыршауа ауагӏа рбзазара шхӏрымайруш ацӏыхъва хӏтагылапӏта акӏвпӏ, йхӏвитӏ Дарыкъва кыт агӏаныршара ахъада Тобыль Мурат. Абар ахьчӏва йыжвбитӏ, ари ахьчӏва Джандубаева абжьара зхьзу амгӏва хӏчпитӏ, асфальт йыквхӏцӏушта хӏгвы йтапӏ. Ауи ззахӏчпауа, ауи Джандубаева ауыла убжьыста аплощадка хӏчпитӏ, универсальная площадка, мини-футбольное поле 60 на 30. Ауи йазцауата ари подъездные пути зырхӏвауата щта министрала, республиканский дорожный фондла ауи зымгӏва йхӏырхъйан ауи ауыс и йахьчӏвала ауи ачкӏвынчва аквынхитӏ, йырчпитӏ. Ауи зыпхьа йхӏтахъын йхӏчпарныс, ну, ахьчӏвала хӏуысква аквчӏван, абар йшыжвбу апшта атехника нхитӏ, ачкӏвынчва аквынхитӏ, анхара мгӏвайситӏ. Ари зчпауада, акыт ракӏвма, арайон ракӏвма, федеральная программа магӏны ари? Ари арайон йырчпитӏ республиканский дорожный фондла. Щта шванбалгара атахъыйа? Ну, ари, ну, асквш хӏалгушта, ну, асквш ацӏыхъвадза срок хӏымапӏ. Ну, йшызбола, ауат зегьи нхӏыргушым, зынла хӏалгуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Швабыж йайгвыргъьитӏ Псыжв абзазагӏвчва ари апш уыс хайыр араъа йшгӏаджвыквырцӏаз. Уали, гӏаламат ари гӏаджвыквырцӏаз, бзита йхӏызгӏаджвыквырцӏтӏ, хӏглава Мурат йгӏаджвыквицӏатӏ ари, хӏайгвыргъьитӏ аурамква. Хайырла гвыргъьахъвыла хӏныкъвауата, йа Аллахӏ, хайырта йчпа. Йалажвжвата дзыква тагылуа акӏвын йшаъаз. Гӏаламатта йырчпитӏ. Саргьи арахьани рымбжьара Шафтика улица акӏвпӏ. Ужвы йгӏайуа ари амщтахь хӏаргьи йырчпушта, ауи хӏайгвыргъьитӏ. Уахьчӏвала Джанымбей Мухӏарби йыхьыз зхъу аурам апны йакӏвшауа анхараква дахӏврала йахъвдаквырщтитӏ, ауаса араъа йту абзазагӏвчва гвтыхъракӏ рымапӏ. Ауи ауысла Абаза район аунашвачпагӏвчва ахӏварала тшырзынадырхитӏ. Ауи асурат йахъышвхыз амгӏва шырчпауа жвбатӏ. Амгӏва Джандубаева аурам йгӏатарцӏитӏ ари универсальная площадка «Зима-лето» хӏва йызпхьауа акъральыгӏва ахча гӏаларцӏан амгӏва атарцӏауа гвасрата йхӏылу ауи акӏвпӏ. Дзы тыжьта аларцӏушта апроект йгьаларымцӏатӏ. Минстройгьи саъан, акыт швцах рхӏватӏ, ахъада йунашва зырхъйауа Кужев Руслангьи хӏихӏван, Аллахӏ дизыразхатӏ, архитекторгьи даргьи гӏайын, ахча гьхӏымам рхӏватӏ. Ари агвлачваквагьи рахӏвара авласть тшырзынасырхитӏ. Амалькӏ амазтын, акъраль рахча алашвымырзауата, ныхамжьагата йшвымчпауата, ахча тӏакӏв гӏашвоута дзытыжьтра. Урышвла ухӏвушызтын, лоток атахъыпӏ. Ауагӏа йадынхалуан апрофессионалква йырдыритӏ. Аллахӏ йхӏатыр, ауи тӏакӏвла швгӏахӏцхърагӏа. Ауи акӏвпӏ гвасрата йхӏыму, агвлачваква ауыла хӏахӏвитӏ. Ауи амамызтын щта йшпацуш ауыс? Асфальт тарцӏушта, акъраль рахча адзыр йгӏайуа, архъа йгӏайуагьи, арыла чайна йгӏабгъалуагьи хӏбжьарала йбжьыситӏ. Хвабыжта квашуан гӏаквара швгӏайпта швапшыпӏ. Асфальт ахӏцӏарыквын, дзытыжьтра амамкӏва адзы йцӏнахуамцара, асфальт апнатшуашта, ари абжьара 24 сквша цӏитӏта хӏтапӏта асфальт гьтамызтӏ. Йтарцӏата йтапнатшрыквын ужвыгьи 24 сквша ремонт гьырчпушым. Ауи хӏатырла хӏацӏа швыргылта ауи тӏакӏв хӏшврычпа. Йырзыхӏтахъпӏ, Джанымбей Мухӏарби йыхьыз зхъу аурам акӏвымкӏва, Дарыкъва кыт шабгу йгӏаджвыквырцӏауа ауысква зымгӏва цӏхъва хайыр шрауаш. Ли Заур, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара 16 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 20 градускӏла. Апша аласра секундкӏ ауацӏала метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара квтанайта 15 градускӏла йхъалуаштӏ. Ацӏх 5 градускӏла, секундкӏ ауацӏала пша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 11 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 7 градускӏла, пша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Октябрь агӏба Псыжв кыт йапхъахауа агимназия йанаргӏалу «Агвардия шӏа» хӏва йызхьзу айсра йазынарху амузей афедерал партия проект «Атурых ахъмаштылра» апкъ йтата Россия ауацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра «Абашта айсра ду йазынархата йагъьу акыт амузей апещ» апны йгӏвбахауа агылырта гӏарквнадыргатӏ. Са йшазызбауала, хӏмузей рахӏагьи дута, рахӏагьи аместаква йахӏагӏата йгӏахӏыртлитӏ, йхӏквнадыргапӏ, йаквнагитӏ, амузей йаквнагитӏ. Йгӏвну ашвъаква йгӏарыквухырквын, йгӏвну амедальква гӏарыквухырквын, ачгӏвычаква, айсра апшта йайсыз, йаладзыз, ауат йыршвыз, йызлайсыз ачгӏвычаква гӏвнапӏ ари хӏмузей апны. Ауи акӏвымкӏвагьи асальам швъаква щардата, ауатгьи йхчата хӏмузей апны йгӏвнапӏ. Щарда угӏаквчважвауаштӏ йгӏвнаквугьи. Ауаса хӏара ари йызлагӏатагӏгаз анкъвакъвра апрограмма йагӏвызла ари амузей гӏанзыршаз Чыкъ Фаризат Мухадиновна йазылкӏкӏыта, йылырзахвата йылчпаз амузей йгӏвну ашвъаква йрыквыргӏапста йызгӏвытӏ саргьи ауи апрограмма. Ари амузей байарата йынкъвнагауа ахъаз ажвала йгьузыхӏвушым. Сквшпхьадзарала мачӏ-мачӏымцара амузей анаршагӏвы Чвзыкӏьа Фаризат араъа йадылгалуаз айсыгӏвчва ршвъаква, хӏызту азаманла зынзамыза уызшӏашвуш, абашта айсра ду асквшква рагӏан йгьи арахьарат айсраква рпны йырхъырхыз акартква, йызлайсыз ачгӏвычаква, абджьарква, йгӏадзынгылуа абанпараква рыхъазла йчвахъабага дупӏ. Псыжв кыт йтыцӏта, хӏцришта агӏахчара йащтата, айсра йпшцӏалта, фырра гӏазырбауата йайсыз рпхьадзара гьмачӏым. Ауат дасугьи ртурыхква кӏьыдата араъа йаныргӏалтӏ. Са йшазызбауала, ауи йгӏвбахауа аместа йгӏагӏгаз тӏакӏв гьсыздырам, может, тӏакӏв закӏы хӏаднымхалта, закӏы гьхӏзынамырдзама, ауаса ужвы йгӏайуа асквш апны йара ауи «Единая Россия» йатарчпахуашта ауи аконкурс са саталалхра сгвыгъапӏ, амузей апрограммагьи атасщтихра сгвыгъапӏ. Ауи йацта асогӏа, йгӏайуаз асогӏа ду йгӏагӏгра стахъыта, ари амузей йгӏвнасцӏата, ауи йгӏатныцӏуа техниказтынгьи, шкафызтынгьи, абари адынаква йшыббауа апшта йгьташвум, йгьхӏзауацӏыхуам, хӏшкафквагьи ахагьи мачӏпӏ, ауагӏа щардата йгӏаргитӏ, адуней адынаква материалквагьи йгӏалахӏитӏ, амузей йалахӏитӏ, йгьалдзгӏум акӏвымкӏва йалахӏитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йжвизхауа акласс апны дапхьауата сынчӏва дгӏалгатӏ асаби, Фаризат Мухадиновна дылвнукпӏ, Чыкъ Алим. Йгашатӏ аконкурс апны дына анхара ду Дудоруков Хаджигири Нанашевич йыхъазла, дына йгӏвытӏ ауи, дына амузей йгӏвну материал йгӏаквихуамцаракӏ йгӏвытӏ йынхара. Акыт абзазагӏвчва айсра заман йа сквш щарда зхъыцӏуа апкъыгӏва джьащахъваква араъа йгӏаргитӏ, йгӏадзынгылуа абанпара айсра хьшвашварати хӏахьарати йапщылаз ахьадыргӏвазара йащтата. Амузей ауацӏа йызнымкӏва йхътӏу апхьара сахӏатква кӏвдыршитӏ, афырква ргӏагвалашвахра йазынархата йджьащахъву айчважвараква адыргалитӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ари амыз ауагӏахъа проект «Культура» апкъ йтата Россия ауацӏала йакӏвшуз аршӏыйара бзи йызбауа агвыпква рфестиваль афинал Москва къала «Русская песня» хӏва йызхьзу атеатр апны йакӏвдыршатӏ. Айгӏара йазынадзаз агвыпква апремияква рквнадыргатӏ. Ауат йрылапхьадзапӏ Абаза район ауагӏахъа театр «Инджьыгь». Ари анкъвакъвра фестиваль апны Ауагӏахъа театр Йынджьыгь апхъагылара йшазынадзаз ахабар хайыр хӏнатраква рпны тӏакӏв паса швгӏахьыхӏыргӏвазытӏ. Ауаса йгӏалхӏкгӏатӏ октябрь мыз аршӏыйагӏвчва гвып Москва къала йшдрайгуш. Йцӏыхъвахуз анкъвакъвра фестиваль ахъвы апны коллективта 40 райхӏа йнадзуз алауреаткви адипломанткви пщымшкӏ руацӏала йапшым аршӏыйара нхараква йрылалырныс рылшатӏ. «Русская песня» хӏва йызхьзу атеатр ауатыкв апны рыргылчӏв ажюрии йгӏайззаз асасчви йырддырбатӏ. Швабыж бзита хӏдрайгватӏ, хӏдрысастӏ, гостиница бзи хӏтарцӏатӏ. Дара амероприятие адызкӏылыз разаъащагьи швабыжта йбзийан. Хӏа хӏпны асас дшдрайгвуа апш хъатата ауаъагьи йара ауаса бзита хӏдрайгватӏ. Йгӏвбахауа амш апны театр «Современник» зырхӏвауа хӏдрайгватӏ. Ауаъа 18 коллектив, йалкӏгӏата хӏа театр направление хӏызлацаз, 18 коллектив театральное искусство йачӏвыта ашӏа гӏахӏдырбатӏ. Ауат йапшым арегионква, Россия регионква гӏадырбатӏ, швабыжта йхӏгвапхатӏ, йауа ухӏварыквын, ргылчӏвкӏ уапшыпхьадзагьи уа ухъазла закӏ гӏалукӏгӏитӏ, бзиракӏ гӏалукӏгӏитӏ, йауашгьи йамуашгьи зымгӏва убитӏ. Хӏреспубликала ари афестиваль йалалыз Абаза район ауагӏахъа театр Йынджьыгь йхпахауа амш агӏахъвыкӏла йалаз атеатрализованна концерт апны йгӏахъвмартӏ. Лахӏваратарата амшква атеатр анхагӏвчва йгӏарыланыцӏаз зымгӏва гьузыгӏашӏыпхьадзарым, лхӏвитӏ Квырш Марина. Йапхъахуз аблок Чехов «Чайка» анахьыз, атеатр шгӏащаквгылаз, атеатр шгӏаншаз, ауи гӏаквчважвауата, ауаъа угӏалагата, ауи гӏашӏарышвта, ужвы атеатр шаъу, араъадза хӏа хӏзамандза йгӏайуата аистория атеатр шгӏаншаз, йшгӏамгӏвайсыз ауи дгӏаквчважватӏ. Хӏара хӏтеатр злашваз военно-патриотическая теман, абышта айсра ду йгӏаквчважвауата. Архъарата блокква йгӏауахвырквын пщба-хвба коллектив алан. Йара заманкӏ апны циркызтынгьи, ахӏвра коллективызтынгьи, уарад зхӏву коллективызтынгьи, театрызтынгьи йацыта зынла аномер рчпун. А хӏара хӏблок апны гӏвбан йнадзуз, гӏвколлективкӏын. Хӏара хӏуагӏахъа театр Йынджьыгьищти Карелия йауата хъачва хор 24-гӏв йнадзауата сцена йгӏаквгылтӏ. Ауи гӏвколлективкӏ азылкӏкӏын, зымгӏва рацкӏыс рыцӏа йагъьхатӏ схӏварыквын сгьгӏващушым, йауа ухӏварыквын, азал йчӏваз зымгӏва рылацква хъагылата, напӏасрала браво рхӏвумцара хӏа хӏактерква асцена йгӏаквырщтхтӏ. Швабыж йгӏарбара дупӏ хӏрайон ауагӏахъа театр анхагӏвчва ргӏатгара йгьи ауат йрылу аршӏыйара, йззычпу агӏахъвмарра хӏхаквлагӏвчва рыхъазла. Ари аршӏыйагӏвчва коллектив йырзыхӏтахъпӏ ужвыгьи йазнымкӏва йхӏаракӏу анкъвакъвраква рпны апхъагылараква гӏатыргарныс, аршӏыйара йызрыму абзибара зынгьи йымдзырныс. Аджьба Кьанжела, Аджьбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Щарда мцӏуата Апсны Пицунда къала апны СССР аспорт амастер Блаб Георгий йыхьыз зхъвгӏалу йызкьазу уагӏахъа анкъвакъвра боксла йакӏвшатӏ. Араъа швабыж бзита тшгӏадырбатӏ йгьи йапшым агылыртаква гӏатыргатӏ Псыжвкыт йауу Хӏачвыкъваргӏа Азамати Рамазани рспортсменква Кваса Ахӏмад, Хӏачвыкъваргӏа Мурати Артури йгьи Байчоров Исльам. Ари анкъвакъвра апны йгӏарбараква бзидздзахатӏ Мудар Мухӏамад йбжьауа абоксергьи Гвымжвачӏа Дамир. Уахьчӏвала Дамир официальната 40 айсра акӏвиршахьатӏ, ауат рыуа закӏгьи дгьгӏаламхастӏ. Мухӏамад йсыхӏван, зымгӏва счпун, стӏакӏв сахӏан. Нокаутла уайгӏайма? Ма. Три раунда сайсытӏ. Тренер Мухӏамад асыхӏва зымгӏва счпун, стӏакӏв спсахӏан. Абхазия апны йакӏвшаз анкъвакъвра Россия 27 къалакӏи республики йгӏартыцӏыз аспортсменква 1000-бжакӏ айхӏа йнадзун. Ауат йрыуан аспортсменква Дагъыстани Чечни рпны угӏалагата Якутии Хакасии рпны уалгауата. Ауаса Дамир йгьгӏаймырльальатӏ. Йбжьагӏвы Мухӏамадгьи ауи йлайцӏаз агӏапсара шаламдзыз дайгвыргъьитӏ. Абхазия хӏцатӏ, международный турнир, ари щарда мцӏуата карантин аъан, зал хӏанамшылуа ачкӏвын апахь апны заниматься йчпун. Ари амыз абуаса тшазирахӏазыртӏ, хӏцатӏ. Хӏацаз бзита тшгӏайырбатӏ. Дгӏайгӏайтӏ ачкӏвын, дгӏайгӏайын хӏгӏайхтӏ. Йасра пхатӏ дгӏайитӏ, йасра скӏыс бзита тшазибжьитӏ. бзидздзата чара хӏазыритӏ, вес рапхъа дгӏайитӏ, вес рацкӏыс бзита йчпитӏ. Заны йухӏвуз зымгӏва йгьуйырхӏвум. Ауи азажв акӏвпӏ йызгаз, ахчала акӏвпӏ йшцаз. Йзылшауа гьакӏвым, йцитӏ. Щта, гӏвычӏвгӏвыс бзикӏ дгӏахӏцхърагӏан акӏвпӏ. Пщмахва Альберт хӏва чкӏвын бзикӏ йакӏвпӏ, ауи дгӏахӏцхърагӏан ауи азажв акӏвпӏ йгӏагаз. Йшпаубауа, хыгӏвгьи пщыгӏвгьи угазарквын, ауатгьи гӏатыргушызшва убузма, йубума? Ну, йшсхӏвуш удырума, бзита йызчпауа щта йачӏвызгӏата йымгуш, йгӏатигуш. Йамагӏвщауа гьакӏвым. Щта, йамагӏвщауа йгӏатигуш. Просто йа весгьи гьдзыргӏвуам, йшырбжьауа апш йынхахтӏ. Йазыхӏтахъпӏ аспорт збзазара багъьата йалалыз хӏбоксерчӏва Гвымжвачӏа Дамир апхъалагьи агӏатгара дуква. Ли Зауыр, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лу анатра алхӏыргитӏ, ауи амщтахь ахъвмарра «Умники и умницы» йхпахауа агон йцӏыхъвахауа ахъвы швапшырныс швахӏрайгвитӏ. Сара, Ли Зауыр, бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.